الحمد لله المالك المعبود الواحد الأحد الذي الولد البصير الذي يبصر زرايا الماء في حزن زلمود ولا يخفى عليه دليل النملة الشوضاء على صخرة الشمور في ليالي الصول. أحمده سبحانه وتعالى على ما عظنا من الكرم والجود، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سعادة تشفع لقائلها في ضيق النور، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله نبي تصرفت فيه الآباء والجدود. اللهم وصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد السند العظيم زد قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين مع نبت الجد وأوراق الدود وسلم تسليما كثيرا. ظهر الحق المبين والعيون عمي لا ترى ووضح الطريق المستقيم فليرجع المفتري أما أفطر. Alhamdulillah, jatuh jenggot ini Allah mengandung al-Malikil Ma'bud, Kaunillah dan Dewa Syekh Al-Wahid, Alamul Bot, Al-Ahad, Botidin, Alamul Al-Lagi Bunewi, Al-Wadud Jitno, Allah mengandung al-Basir, Kaunijiyah, Alamul Jiyah, Yubsir Omai Zaraya, Yukid, Al-Ma'uniyah, Fi Hazari Jalbudi, Akadi Yore, Wala Yahfa, Sonata Kawal, Sonata Kali Kamal, Dabi Bunabda Shauda, Ala Sakati Sabu, Sonata Kawal, Wani Tukbun, Wala Sao, Kurnul Bale Kuru, Gorba Kari Bale, Iratubi Hasit, Allah ini kunci desa aku. Allah ini kunci desa kurun. Kali pada itu, kami hasil ni berdeni di kurus kurun yang Allah ini kunci desa. Ini dia disut. Ajak bagi ni kurus. Orang Ahmadu. Eden hujjat subhanahu wa ta'ala kam wona Allah wasenani wodani otul ala ma awwana e hettirani en min al-karimiti won juude dot ay ka Allah tistini en ko dokke de am dukke eden dum jettara wasalu eden ceedo kadi ko anda ko woni la ilaha dewatena hay goto ko ala illa Allah subhanahu wahdahu kam tan la sharika la ala rendaade reddi kam shahadatu Sedang pagan galgalno, dasar uliqai dia kini itu. Jika sedang pagan galgalno, jika sedang itu, waktu situ malam tu, ada ciri kaki. Wujud la ilaha illallah. Wasal ini ciri kaki. Anda kumu, anda sayyidina Rasulullah, wa nabiyina an-nabiy Muhammad, abduhu kematullah, wa rasuluhu kejalan. Nabiun, anda bimagana tasarrafat bihi wala nabiun bihi tasarrafat al-aba wujud. Anda bimagana ini ciri sabarmu, baik dinari mutaya. Ini ciri sabarmu kami Rasulullah. Ella Allahumma ajuna wasaliyun wasallikisna mubarak barkina ala hadha nabil karim qalu anna bitu wa rasuluna sayyidi sanadil azim. Tugun organ mangga tugun ya dengan kalau banyak orang cakap Allah lera punya akhir Rasulullah. Lera mengadu dah zid kan birahi jawab dari guru kan Allah pun kocun satu ni yakdo yang saktonya sahadiku rokan hada satani itu
joko tama kayta nela sallallahu wa ala alihi yurmene Allah kisal Allah warmu kama kore asahaba ko yimbe gani a wondi mu be wondi non den hamate sabbi salatan yurmene wa salama kisal daiman ko mutalazimaini inyim ma nabati zan on in qur'an enen ga ir fu yurmene Allah kisal Allah warmu ayi be gani do sahaba wa awradahu qala lil yurmene Allah kisal wala nera sallallahu alaihi wasallam ayi bigale musahaba ko wala nera sallallahu wa ya ayyuhan nas alai ehimuni wa alai ehimuni min karo awno kedite wa zahara al-haqq mubin zahara fi al-haqq al-mubin ke la wa kuyun kiti yuni gudi wa la tawa alla fi dani al-gowala إسكتر ممكن تاني جوا الله أجينا رسول الله عليه وسلم أدي القرآن أدي مكتبة بيا تدين كتير باي كيسان يقول وركم يمكن يا رسول ويوضح ولا بني وليني كذي داري المستقيم لا الله تردس ويفاني يرجع يوم المفتري كان في كذي كتار كوني كوني يعني كيف كذي كوني كيف أما أفضل kala ko wala am kala ko wala am wala gutte de ek Allah yi wa bino fa fi misli hadhihi ash-shahr al-azim wa huwa gamu tibu qada'at as-sabt al-iman wa nani ne managa ke tibu wa zalat abadat al-asnaf koy rewa ko kristal kon lew kala jamaatu sallu koyna kon lew kadina al-islam isi wa zahara din al-islam fi din al-islam bi wiladati sayyidil mursalin fi jibil qur'an sallallahu alaihi wasallam kon lew kan sallallahu alaihi wasallam kharaja bi bani ummi wa yati lirriyal muqtal وبملائكة الكرام ملائكة تبيكو معتدلة إنسان مدين ولا يكون تيرتي يعني ذلك عليه يبيكو ملائكة يبقى تيرتي هاي ملائكة تتعلم ملائكة تيرتي وأنا ناظرا أمر ببصره أداه ببصره كنت أصلي في وأنا كوكبني ومرأة توكي ممتلئة أمر توكي إلى الصلاة في العصر يبدو أمر نرى صلى الله عليه وسلم الكبير الذي كم بتينا بعض من نيلو وأي مقطوعا أمور تجعل سرعة مود أي أم استوى مود تجعل هذا بقول تجعل نرى صلى الله عليه وسلم مقطوعا أمور فينا مباركة أمور باكين صلى الله عليه وسلم على أمة الدين المعبود محمد الأمين صلى الله عليه وسلم وظهر معهم فين يردان جلال صلى الله عليه وسلم عند قبور الأنور وضاع له قصور البصرة الأنور مولد يامتي وانا حال جونا له في كفين مكان كفين جاكا جلال على جديد سبب الأنور ويكون الزرع الأخير كأولي له لا رأى سبب وأظهر النهوض بقدومه وأظهر النهوض بقدومه سرورا وبصرا ñam fi armu buusu koy woni baraway nan be gerdo ko mo faray kala ala tanno fi ni wona mo ben ben fi en fu ko ni la ta e bawde fi ay fu ay ke as dama fu biya ko ta ko la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah yang kala ko wira to ni ba se ko ni wa Allah ala illi nyam fi samai asmane nuzumar kon wa sayyaraha li shayatin rukma ala ayati ko nyam nena sallallahu alaihi wasallam siwa adu ana ba mo be ngai den sey ni
إجانا ها أسماء إجاني كراميو إني كده الله dina ala layak tigara nak kesan buje ikar bi jangan bawa dia jangan naga sini wa ano every day asal ikar itu kala tu kita nak bumi mungkin berjihad ese sebu nak itu nak kala sini kali ke sebu dikali ke dan bu isnya Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi hari adu ada jibin malaikat asmannya setan jibin ko asmaale seeɗa aga hoodere ni wonata hamate gol yen jam seeɗaji hewawi anda ko dara ɓe kewi kam ñam ɗum gasi on koro gara ñammo ga seeɗa nuti andu ndefu ko allah haali haaɗu ñam nelaɗo noon wolani yasa alayhi salatu wassalam seeɗani kam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jiwahu shahadat taduha ala samaihi seeɗani ɓenñitu ɗum walla jalɓugol mala ina jam ala samani effectivement toujours yente da warani tay o sifare sika ari tan dia mi ko mala ganda mala lu to tan cheikh sallu wi nabba abu mi kadi ya ay wa bara yushar hujjaj kay mala tazhawi kay idalai adali da to hatta astakmal min sinina arba'in aku dari bicara ini. Dari bicara ini, arsalahu Allah ikhafatan khalq aslan. Dari bicara ini, anda ini dia naga agama ini. Anak itu pun mela kuri, wanela di, mela sallallahu alaihi wasallam mela abu itu. Kalau taga abu ini aku mela. ممتد حديث عليه الصلاة والسلام كنت أول الأنبياء في خير من لحتي مقول من إيدي أنا بعد تقول تاجي من إيدي بتاعي أي كلام القرآن نلا صلى الله عليه وسلم من إيدي بتاعي سيكون نبأ أبو بكر بكري آدم نلا على إيدي آدم وآخره نلا على إيدي بتاعي منه كل بأسين إليه باتدي من إليه من إدي بتاعي باتدي من أبدا وخارج أكيد أيد حقول على أي وإنما بوش ومن تحيل باتدي بتاعي تكيد إن على آخر الزمان وقت الجمال لله ضل الأمم على فداه أمتي بلا وتديك بودي يبيتو أجات لله mais on won be ngandari data yaw tudde ka ko ngandari ni dara ayya yaw tudde kala ko ko e ni dara ngadi sa ko defte isi alla yidde ni sallallahu alaihi wasallam a horbe tedde ni ay yo be ngandari ni dum dik akiri ko jama ko wadi ciko isi alla fuuri e ni dara tan anan ko kamala ina ba ana ko ni kamala ni te barakallahu